Sampurasun, salam sejahtera untuk kita semua. Assalamualaikum, Om Swastiastu, Rama Budaya. Kita sekarang malam ini senang bisa di sini main ke ibu kota, dibantu sama drummernya Stigmatuari sama Oki, seumuran sama kita, masih ABG 21. Dan selanjutnya ini buat Pala Cagub Jakarta, pasti bakal mati, yang milih juga bakal mati, jadi gak usah ada yang sok-sokan, semua juga pasti mati. Iya, buat semua kandidat Cagub dan Cawagub pasti mati, yang milih juga pasti mati, yang gak milih pasti mati, yang penting gak usah berantem. Iya, daripada berantem, apa, mati gara-gara berantem, jadinya mati konyol. Precious moment to die. Yeah.
kenapa saya selalu ngerokok di panggung? Karena kalau sambil berenang saya nggak bisa ngerokok. Itu jawabannya. Terus kenapa juga ini takut ada yang aneh? Mungkin ini dari setelannya sedikit jamah metaliahnya. Lihat jasad tiap panggung pasti ada dupa, ada bunga. Ini bukan ngasih makan hantu ya. Kalau hantu dikasih makan ntar boker, bau. Dan bukan buat manggil hantu, soalnya nggak tahu nomor WhatsApp-nya. Jangan jadi generasi bodoh. Jangan percaya hantu, mendingan percaya sama nyokap, sama bokap, udah aja percaya mah. Selanjutnya, ini dalam rangka, kayak politisi ya, biar. Bapak-bapak, ibu-ibu, aduh, rodet, anjing. Rebirth, ini tentang kelahiran, kebangkitan. Dan doa kami semoga pemuda-pemudi Indonesia menjadi, semoga manusia-manusia Indonesia berpijak di bumi, di tanah air ini tetap berpijak, berpijaknya asli, berpijaknya bukan jadi bangsa siluman. Percaya surga di langit merupakan surga di bumi. Karena kita, hayatan kita, otak kita tentang surga di langit, surga di bumi kita rusak. Lagi musim hujan, banjir. Lagi musim kemarau, susah air. Karena tempat kita berpijak, kita ya gitu, diantep weh, karep. Karep, sakarep na weh. Udah kayak ustadz enggak gua ini? Kayak ustadz ya? Duk, saya dukunnya dukun santai. Kalau di TV banyak dukun santet, saya dukun santai. Terima nyantet dan terima mengobati. Ribet objati sudah.
Terima kasih buat teman-teman yang merapat ke sini. Pertanda kalian semua dianugerahi sama Tuhan, dianugerahi pendengaran yang di atas kapasitas masyarakat orang-orang biasa. Ya, yeah. This is brutal dead metal motherfucker. Masih ada lagu di album Rebirth of Jati Sunda juga tentang ini pasti rame nih pilkada, terutama di Jakarta lagi pilkada, ngomongin orang ngomongin negara yang sesungguhnya ini bukan menurut saya tetapi menurut konsep leluhur kita, negara yang sesungguhnya ada di raga-raga kalian ini, ada di raga kita semua. Jika raga-raga ini hancur maka negaranya juga hancur, makanya matakna negara ragana naraga. Sumpah Cius, sumpahnya juga sumpah pemuda dulu, mi tek-tek pokoknya. Lihat Garuda, Pancasila sekarang banyak diteriakan, ditempel di dinding-dinding tapi hanya hiasan, hanya slogan.
di keseharian maknanya, filosofinya kita injak-injak. Sekarang ketuhanan yang Maha Esa juga kalah sama agama yang Maha Kuasa kayaknya. Iya. Ya, siga Ustaz teh. Begitu. Jadi saya harap ke teman-teman jamaah Al-Metaliyah yang berada di sini, mari kita terapkan kembali falsafah Pancasila di kehidupan sehari-hari dalam hembusan, tiap hembusan napas kita. Itu wah pisan, wow, wow banget sebenarnya. Komplit ketuhanan kemanusiaan kalian udah komplit, tinggal diterapkan implementasinya kayak gimana. Makanya pilih saya jadi gubernur Jakarta. Anjir, kampanye. Pilih saya jadi gubernur Jakarta. Telat anjing. Bagi seniman itu, bagi pemain band, kadar iman yang paling rendah bagi pemain band, bagi pemain band ya, bagi para seniman, kadar iman yang paling rendah adalah mereka-mereka yang menjadi jurkam pilkada. Cengkram Garuda!
Esa atau simbol ilmu pengetahuan. Bahasa sayanya Maliman, bahasa gaulnya Ganesha. Liman, Soka itu bahasa kita. Liman itu ilmu pengetahuan, Soka bersedih hari ini. Semoga pengetahuan yang kita miliki bermanfaat untuk sesama, untuk membangun peradaban ini. Bukan untuk tunggal dengel, bukan untuk tonyok-tonyokan, bukan untuk ribut-ributan, nipu, ngebunuh, atau apapun lah. Mari kita bangun peradaban ini bersama-sama. Berdasarkan mau agamanya apa saja, mau orang mana saja, etnisnya, ayo kita berbarengan. Liman Soka. We'll be right back.
kita terima kasih buat teman-teman, buat Synchronize Festival juga. Semoga keberadaan festival ini mendinginkan suhu Jakarta yang makin hot akibat suhu politik. Hati-hati ya, suhu politik memanas. Tentang ajaran leluhur kita, semoga diterapkan juga oleh kita semua. Silih asah, silih asuh, silih asih. Bukan silih gebuk ya, bukan silih tonjok. Ini silih wangi, silih wangian. Yang ajarannya dilupakan oleh kita, diinjak-injak karena kita terlalu nyaman dengan penjajahan pola pikir yang dikirim oleh mereka-mereka ke sini. Di sini, tanah ini tempat saya lahir, tempat saya berak, tempat saya besar, tempat saya main-main di Indonesia. Mari kita jaga bersama ketentramannya. Jangan ada ribut-ributan, rudet capek bro, hei, jangan ribut-ributan terus. Mari kita silih asah, silih asuh, silih asih, silih wangian dengan sesama manusia, sealam raya, sealam dunia. Apalagi kalau ke orang Ceko, saya mau sayang-sayangan ke cewek-ceweknya ya. I love gadis-gadis Ceko, Ceko, Ceh girl, I love you pokoknya, forever. Thank you for the fucker. I don't know who.